W dzisiejszych czasach wróciła się moda na aniołki. Ja zresztą myślę, że ona nigdy nie przeminęła, bo te rozmaite amorki, aniołki były malowane, rzeźbione, gipsowane w byle jakichś stiukach i byle kaj. Dźwigały cosik, szczelały kajsik. No a w śląskim domu były zawsze w antryju, nie na bifeju, no na vertikolu dwa aniołki. Moje dwa toście już poznali, bo ja wam je sfotografowała na Facebooku, ale one tak po prawdzie nie są z mojej familii. Pierw wam opowiem, jak to było z tymi aniołkami u mnie doma. Były dwa, jeden poradził czytać, a drugi pisał. I one stały po obydwu stronach na vertikolu. Środkiem na vertikolu był krzyż, po obydwu stronach świeczniki, a do tych, co nie wiedzą, co to jest vertikol albo vertico, to była taka szafka na bielizna i na bysztek, taka bieliźniarka. No ale co my z tymi aniołkami robili? No tak trochę my je nieobyczajnie traktowali, bo my legali na nie, zwłaszcza zimą, mycki i kapelusze, także każdy z nich miał przynajmniej 2-3 w sezonie zimowym na głowie, tak były postrojone. No a po tym, jak my takie byli bardziej nowoczesne, to jeden aniołek się szczaskał, a drugi wziął mój kuzyn. No jakże się wydała, przyciągła sam na tychy, to mi taki sentyment wrócił do tego aniołka, kuzyn mi go oddał, a mój chłop, co mu się strasznie ten aniołek nie podobał, to go nie chciał. No i jak go niósł w necu przez całe miasto, to z naprzeciwka szło taki łożyrok, tak się belątał na boki i mój chłop myślał, że się może łowali ten łożyrok na niego, to już mu go do o słodki dobroczyńco. No ale ten aniołek bezpiecznie dotarł do domu i co on zrobił? On stał na parapecie, zastawił okno, co by się za bardzo nie otwierało. No i tak stał pora roków, jak była zasłona jakiś forhang, to mój chłop padał, że się ktoś ich czai za tym forhangiem. No jedna burza spowodowała, że się to okno otwarło, aniołek się szczaskał i taki był koniec aniołków w moim domu. No ale rok temu nazad brałam udział w konkursie na Śląsko-Gotka. Nie dostałam się ani do półfinałów, no widać nie poradza dobrze go dać po śląsku i moja koleżanka chciała mi uciecha zrobić i mówi, widzicie, mówi, padło mi tak, ona mówi Jogodu, padło mi tak, dałabych ci coś, co by tak ci smutno nie było, chciałaby coś ode mnie, a Jogodu, daj mi twojego aniołka, a ona się mnie pyta, kierego, bo mam dwa, to ja jego daj mi łoba, noż mi, ona go dodumci. No i także przyszła zaś do aniołków, ale jak się podziwocie, ten samo się chyba dopiero uczy czytać, bo tak palcem wodzi, to ślabizuje, a tamtemu to już idzie lepiej. Także przyszła do dwóch aniołków, mój synek na nie padł, że to są aniołki czytelnicze. A wy macie doma aniołki?